Хьалхалерчу заман чохь кхетий дуьйна Ӏедал дӀахӀоттаза а долуш совет Ӏедал, хӀетахь кхаа верасана пачхьалкхе бохуш, хьалавоьттина Нохчийчохь дуьйна совет Ӏедал а доцуш, Узам-Хьаьжа а, хӀара хӀун ю, Горский республика, хӀокху дуьненахь меллиг а даьлча, и кегаделла хьал а долуш, тӀаккха оцу Ӏедале баха гӀерташ чӀогӀа сагот хилла боху дуьйна, делахь и нохчий хьанна тӀаьхьахӀуьттур бу техьа тӀом балахь бохуш, оцу нохчашна кхетахь, и терза хьаьнгахь оза йиш йолуш хилла-кх дуьйна. Шайн майраллица а, доьналлица а бохуш. Ткъа церан дагахь дерг, шайна тийна теӀӀам болу нохчий церан дагахь дерг ца хууш, чӀогӀа сагот хилла уьш. Юха шайна юкъера шайн гӀоьнча дуьйна орций тапига дегӀнах цара, делахь тапа хьо нохчийн мотт хууш вара, иштта цхьаьна гена ца вуьйш, цхьаьна гергарчу ярташкахула, гергарчу ярташкахула. ТӀаккха чекхвалий, церан дагахь дерг хаьа оцу нохчаша, уьш хьаьнгахь бу хаьара, чӀогӀа мехала дара вайна, тӀом балахь а дуьйна, уьш хьанна тӀаьхьахӀуьтту хаа декхар долуш ду вай, гӀо хьажахьара аьлла. Ца догӀуш дагах шена тӀе къехочун хӀумаш а юьхьана, дӀаволавелла-кх орций тапа эцна цхьаьна гергарчу юьрта а вахана, хуур-кх шена аьлла. Шела йолчу агӀор дӀаволавелла-кх иза. Ткъа оцу заман чохь Шелара дуьйна, вай Соьлжа-ГӀала дуьйна дечиг кхоьхьуш хилла цхьа къехо хилла, къе воккха стаг хилла, Баймурт бохуш. И дечиг кхоьхьуш хилла цо кхетий дуьйна, деца хьуна гӀали дӀа а вай гӀалгӀазкхина и духкий, цунах яьлча копейках вехаш Ӏаш хилла-кх и къехош, и Баймурт. И дечиг дӀа а доьхкина, юхавогӀу иза, хьал а дуьйна, гергарчу юрта хуьлуьйтура вай, масала, жимачу атагӀа дӀакхача гӀерташ воьдуш хӀинца хӀара. ХӀара а волуш, орций тапа а воцуш, цунна тӀаьхьакхиъна-кх дуьйна хӀара Баймурт. Ассаламу Ӏалайкум, жима къонах! Мича боьду некъ юьхьарлаьцна вогӀу хьо, хӀун леладо ахьа, хьан тӀехаа вогӀу, ворданахь ша дӀавуьгур ву ахьа аьлла, шен вордана тӀехаийна-кх орций тапа. ТӀаккха шен мелла а дуьйна дахарх дика дуьйна вахчийна волу оцу Баймурдина туса делла, хӀара тӀехиъча дуьйна мелла а и оцу вордан дечигаш ду декъа долуш, уьш ца товш дуьйна, дӀахьойш, хьахьойш, чӀогӀа хала Ӏаш хилла-кх оцу ворданахь шен машинахь говрахь лелла Ӏемина волу орций тапа. ТӀаккха цо деш долу хеттарш а цхьа чӀогӀа дуьйна шеко йолуш хетта воккхачу стагана. Иштта Нохчийчохь, юьрташкара нохчашка хӀун дагахь бу, хьанна тӀаьхьахӀуьттур бу, кхо деш долу хеттарш доцца аьлча, оцу воккхачу стагана, и воккха стаг тӀаьхьакхиъна-кх, шена тӀейогӀна къехочун ниссара саг воцийла хиъна, къечу хӀуманех хьаьжжина саг воцийла хиъна цунна. Делахь кхин хьал тӀех даьккхина дуьйна кхин баш хӀуманна тӀаьхьакхиа там ца хеташ Ӏад Ӏийнара. Вай даши шен оцу жимачу атагӀа дӀакхаьчча хуьлуьйтура вай, ахьа воьссина-кх хӀара орций тапа. И оцу воккхачу стага дӀа тӀаьхьа мотт йогӀана. Делахь хьенех дуьйна, иштта мелла а ворданахь, вуьшта а гӀаш цхьаьна хьавеача гергарло тасалуш ма хуьлура нехан дуьйна. Хьо мичара ву, хьо хьенан мила ву ма ца элла, хьайн цӀе ма ца яккха ахьа соьга аьлла-кх. ТӀаккха дӀаволавелла волу орций тапа саца а, сеттарца а шен къийлалуш Ӏийна волу и хӀинца дӀаваьтта-кх важа тӀаккха. Делахь хӀара хӀетта шен шела дӀа а вахана, аса хӀун леладо хьуна хуур дац бохург дагахь, хьа а везна аьлла-кх цо. Шега дӀа ма ала, воккха саг. Хьайн ворданахь дуьйна, гӀалара дуьйна са жимачу атагӀа кхаччалц орций тапа хьавалийна бохуш, дозалш дан йиш йолуш ву хьуна хьо-м аьлла-кх. ТӀаккха воккха стаг иштта цхьа жима сацонгӀа а хилла, ойланашка ваьлла аьлла: «Делахь, хьенех, сайн ворданахь гӀали тӀе дуьйна са жимачу атагӀа кхаччалц орций тапа хьавалийна эр дара ас, цара цунна тӀаьхьа сайн ден долу хаттар хаьа шена. Оцу орций тапас хьо хьавалийча, хӀун елира хьуна цара, хӀун елира хьуна цо?» эр ду-кх цара шега цу сохьта. ТӀаккха чӀорх а дуьйна цӀий велла, орций тапа а кхетта, цо бохучух дуьйна, боккъала эр а ма дай наха и санна дерг аьлла, кисан кхойдана хьадаьккхина цо, пхи туьма деши, пхи туьма хьа а даьккхина, шуна дагадогӀур ду, и цхьа Николай паччахь тӀехь а волуш, цӀару цӀийш дешех дара-кх уьш цхьа кегий долуш дуьйна, шайнаш. И пхи туьма хьадаьккхира бо, и пхи туьма дара бо, ницкъ болуш, оцу заманахь лера саг ваха хаа йиш йолуш ахча дара бо иза, говр, ков, керт, кхидерг, важдерг, даьхни а эцна охьахаа йиш йолуш. Муьлхха а къехо, цхьаволу къехо, эгӀалур волуш ахча дара боху-кх иза. И ахча кера юкъе а диллина, куьг дӀакховдий боху кхетий дуьйна орций тапас. Шега дӀа ма вало, воккха саг. Орций тапас гӀали тӀе дуьйна са жимачу атагӀа кхаччалц хьавалийча, пхи туьма а делла, ваха хиъна со бохуш, дозалла йиш йолуш ву хьуна хӀума аьлла-кх. ТӀаккха воккха стаг хилла кхетий, къе валахь, тоьхча топ летар йоцуш къе валахь, кура хилла кхетий, ша ламанан са йисна ден, кура са долуш стаг хилла. ТӀаккха хьажа, делахь, хьенех, гӀали тӀера жимачу атагӀа кхаччалц ша хьавалийча, орций тапас дашо пхи туьма а делла ваха хиъна, баймурда ву и сайна ца бохуьйтуш, орций тапас хьакховдийна ша гӀали тӀера жимачу атагӀа кхаччалц хьавалийча, орций тапас шега хьакховдийна, пхи туьма хьаэца а ца везаш, хьавеана баймурда ву бохуьйтур долуш дела ву со, но аьлла дӀаэккхийтар бахара шен говр. Делахь ма хала дара вай заман чохь. И хьуьнар хӀинца Дала ма кӀезиг нах хир бара-кх бисина.